Tšau! Kas sa usud, et minu just piisab, et tõsta 1,5 tonni kaaluvat autot poole meetri kõrgusele? Jälle tegin elus vale otsusena, pidin ma seda tolmu imet ikka ostma. Veo jõu asemel on inimtööjõud. Et lihtsustada su elu, õpima või kordame kõigepealt mõisteid, mida selles videos vaja läheb. Füüsikalist suurust, mis mõjutab kehasid ning sunnib neid kiirust muutma või üleüldse liikumist mõjutama, nimetame jõuks ja selle ühik on Newton. Jõul on alati mingi väärtus ja suund. Kaugust, mida keha läbib 2 punkti vahel, me nimetame läbitud tee pikkuseks ja mõõdame seda meetrites. Selles videos läbitud tee pikkus ja jõud on samasuunalised. Läbitud tee pikkuse ja liikumise suunas mõjuva jõu korrutist me nimetame mehaaniliseks tööks ning tööühikuks on joule. Lisaks selles videos kasutame ka raskusjõudu. See on jõud, mis mõjutab kehade liikumist alla suunas. Aga vaatame täpsemalt, kuidas ma ikkagi suutsin 1,5 tonni kaaluvat autot tõsta 1,5 meetri kõrgusele. Auto asus teel, mis oli horisondi suhtes natukene kaldus ning sihtpunkt asus minust 1,5 meetri kõrgusel. Sellisel juhul võime öelda, et auto asus kaldpinnal. Kaldpinda on minul vaja, kuna minu jõust ei piisa, et tõsta 1,5 tonni vertikaalselt üles. Samuti ei suuda seda teha ka automootor ning selleks, et auto jõuaks kenasti sihtpunkti, mis asub mäe tipus, jagatakse järsema tõusuga teelõigud lagedemateks kaldpindadeks, mida nimetatakse serpentiinideks. Wow, just tekis mõte, kuhu minna järgmisele autoreisile. Kaldpinda sa oled näinud päris mitme poe või trepikoja ees. Need on ehitatud sinna ratastoolide ja kärude jaoks, et oleks võimalik inimjõul liigutada raskemaid asju ülespoole. Kaldpinda kasutasid isegi egiptlased juba 3000 aastat tagasi enda püramiide ehitades, et saada kõrgemale 20 tonni kaaluvaid kivist blokke. Aga seal oli vist kasutusel veel mõni instrument ja õnneks on need ajad ammugi möödas. Ja sina, kes sa lähed matkale mägedesse kindlale kõrgusele, valid ju sellise tee, et sa ei sureks väsimusse esimese tunni jooksul, vaid saaksid nautida matkaprotsessi lausa päevi. Oot, aga kas siis saab teha vähem tööd, kui liigud kaldpinda mööda üles avaldades väiksemat jõudu? Igal kaldpinnal on kõrgus ja pikkus. Ja selleks, et keha siit üles saada, on vaja avaldada jõudu, mida meie mõõdame dünamomeetriga. Mõlemal on sama kõrgus, kuid esimese kaldpinna pikkus on 66 cm ehk 0,66 meetrit ja teisel 85 cm ehk 0,85 meetrit. Nii siis mõlema kaldpinnaga saab tõsta vankrit samale kõrgusele, mis on 18 cm ehk 0,18 meetrit. Küll aga jõud, mida pead avaldama ühele vankrile, on 0,9 newtonit ja teist vankrit pead lükkama jõuga 0,7 newtonit. Tõsi, jõud on laugemal kaldpinnal väiksem, aga tee pikkus, mida vanker peab läbima, on laugemal kaldpinnal pikem. Järsemal kaldpinnal on vastupidi, jõud on suurem ja kaldpind lühem. Korrutades omavahel tee pikkuse ja jõu, mida avaldatakse keha liikumise suunas, saame teada, et mõlemal juhul peab keha tassimiseks tegema sama palju tööd, mis on antud juhul umbes 0,59 jouli. Nüüd on asi selge. Ehk kaldpinnaga ei saa vähendada tööd, mida pead tegema asjade üles tassimiseks, kuid saad jaotada sama töö pikemale teekonnale. Mida pikema kaldpinna valid, seda väiksemat jõudu pead rakendama. Ehk võidad jõus, kaotad tee pikkuses. Võidad tee pikkuses, kaotad jõus. Okei, et saan keha kaldpinnast üles lükata või olles kaldpinna tipus, saan tõmmata keha köiega üles suunas. Aga mis teha, kui pean keha muretsema kaldpinna tippu, kuid olen üksi ja pean alla oma kohale jääma? Selle jaoks on minul vaja köit ja mehhanismi, mis aitab minu poolt avaldatud jõudu ümber suunata.
Selle laheda asja nimi on tali, mis koosneb kahest plokist, mida saab kasutada ka raskemate kehade üles tõmbamiseks. Tali kasutades saan ise seista paigal kaltpinna all ja liigutada keha kaltpinnast üles köiest tõmmates. Plokk suunab minu poolt avaldatud jõudu ümber nii, nagu minul ongi vaja. Ja vaata nüüd, kuidas jõud köies jaguneb. Nüüd, kui plokk on keha küljes, loeme, mitu köit ei lase plokkil alla veereda. Neid köisi on kaks. Seetõttu jõud, mida keha avaldab alla veeremise suunas, jaguneb ka kaheks ning minu käeni jõuab samuti vaid osa jõust. Seetõttu pean keha üles tõmbamiseks avaldama väiksemat jõudu. Aga kui sa arvad, et see ongi see saladus, mis aitab füüsikaseadusi lollitada, siis ei saa. Sest kui võidan jõus, siis kaotan tee pikkuses, sest nüüd kasvab tõmbava köie pikkus kaks korda. Minu käe poolt avaldatud jõu ja tõmbamise teepikkuse korrutis jäi ikka samaks. Isver, ma oleks võinud ju kohe video alguses oma autot taliga üles tõmmata, mitte lolli tööd teha. Täna kasutasime kaldpinda ja tali ning nimetame neid lihtmehanismideks. Nende maailm on kirju ja imeline. Näiteks sinna kuuluvad veel kang ja hammasrattad. On palju erinevaid füüsikalisi nippe, millega saad lihtsustada enda elu, või ka teiste elu. Kuid tea, et sinu poolt tehtav töö jääb alati samaks. Kõige tähtsam sellest teemast on meelde jätta mehaanika kuldne reegel, mis väidab, et kui võidad jõus, siis kaotad tee pikkuses. Kui võidad tee pikkuses, siis kaotad jõus.